Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí de social media mazé hár tokkar ham goródde manúic bála asó bóliyaré. Allah bekkúnoré sóigan goríballa, sóigan buzíballa Allah toufik douk. Hotá óilde social media mazé bout dhíla Ruáingga koum uggúa, zulúm háiya koum uggúa, eddhíla zulúm háiya dóliyo social media mazé bout dhíla óigiyoi goi. Hé hísabe kessú gali gulic gorédde manúic ókkol fazar, kessú hemayot gorédde manúic ókkol fazar, kessú attack gorédde, fitna gorédde endilla. Kessú hotá hoité mone hoódde zibá ARSA supporter boniyaré uggúa attack or cókol loiyaré ham óizar goiya, báiyain híinoré hoitó saidde. Kiyólla? Yián tui uggúa takriban bout bosór age buli hoór. Malaysiat táde Alison. Alisonor ekkán mamela yián kiyólla hoiyé, kiyólla óiye. Híyan zane, zani baade yó mamela zetór mazé social media mazé propaganda ókkol gorédde manúic asé. Supporter asé de manúic híinoré hoitó saidde. ARSAr support goródde báiyain. ARSAr kanun zanon nane dorhar, manon nane dorhar to. Kiyólla hámaha kanun zanon, ya zanilon, ya manon. ARSAr kanunor mazé takriban kessú na kessú zubanoré hefazot goró, dec bidecor mazé asé de hísabe hamó gorá forer, héen hoódde óile zubannánoré hefazot goró. Arkanor zobinor mazé zetór mazé ham gorá forer, ducmon zetór mazé nizor koumodde boni giyé goi, Mog Borma baade nizor koumodde boinné, hé halotor uore ehtiyat hoóde yián zorurot héen hoiyaré ham soler to. Kanunor bútore yián asé, falla cayed. Ehón hotá hoitó saidde zibá Alison. Alison ekkán bout bosór age hotá hoiyé buli yián, yián loiyaré fotowa nam diyaré gali gulic gorédde manúic moloiye dekóra. Híanoré kiyólla Alisone hoiyé de, kiyólla hítattún aiccé de, híte hoddúr obuz de, ocíkka de, híte hoddúr dinottú fissá de, híte hoddúr koumor cíkkattú fissá de, iín bekkún hoói fari baade yó hosúri har híyan mazé der, ARSAr amirul muhtaram Háfez Ataulla sábor híyan mazé der. Yián loiyaré ziín baikka supporter, YouTube channel salor, ziíne dorod dahór, ziíne dua gorór, báiyain híinottú ehtiyat gorá foribó de, mor ekkán mocuwara yián hókum gorí de noó boddo ókkola. Zetará video gairá banor, hoddúr bana foribó de, tuñí honnúa, aññí honnúa, hon somot eddúr zanonnán dorhar bicí. Hére zani baade hotá hoónnan zorurot bicí. Kiyólla nizor ekkán YouTube zeta salar, Facebook zeta estemal gorér, subscriber loibólla, like loibólla, fake video re real banaibólla kucíc nogorónnan behétor óibo. Híanor mazé tuáñr faida óibo, lekin tuñí ziyán ekkán ontú entú foto re haçi loi, maçi loi, ikká gorí, ikká gorí dór, híanor duara luksan ór. Arekkán hotá, arekkán decór mazé Malaysia táko, ya arekkán decór mazé táko, Bangladecór zobinor mazé añárar maa boinain asé. Bangladecór zobin híanolla hoddúr hoói faribó de, hoddúr hoilé behétor óibo de, maa boinain asé de jiníc yiáno dorhar bicí. Tuñí Malaysiar mazé asó, haçiyum le, mariyum le, héndilla yar agottú uggúa maincé hoiyé Malaysia ziyónor mazé táka foijjé, Bangladece action loibólla buli aró hoiyé, fouran action lofélaiyé kiyá, hían dec de hotálla. Thík asé to? Tuñí ARSAr supporter goríyaré hódor baáre hoói félaiba hían hód foijjonto ekkán címa asé. Toi yiánor mazé hoibár tuáñrttú ekkán Ruáingga hísabe hók asé, lekin tuñí areggúa tonzimor supporter boniyaré tonzimor kanunor baáre zodi tuñí gorór héen hoódde óile tuñí háiniti gorór. Thík asé né? Tuñí háiniti gorór, híyan mazé tuñí tonzimor nam diyaré, bólke zibáye gali gulic gorér, híbattú aró bodda luksan tuñí gorór. Ekkán híyan niya. Arekkán hotá, gali gulic zibá gorér, híyan gali gulic gorédde kiyólla, ham gorédde hotálla, haré gail de de. Zibáye ham gorér, zibá hamor mazé salu asé, híbaré gali gulic goré hone, ahámma ókkole. Zibáye bas biçi fua biyai nofaré, híbaye gattara boiyér héen hoódde óile fuain biyaiya ziín fuaindor ma asé, híinoré dei nofaré. Héndilla uggúa hotá nái, héndilla uggúa hotá asé. Híin ebbere sábabik, bekkúne buzá de hotá. Arekkán hotá asé de, World Cup or mazé bol kéladde bodda bodda champion bekkúne ehón digital zomana hísabe bekkúne hoói fare fállaiya. Bodda bodda hodún champion player ókkol asé, World Cup or mazé kéla de world or player. Te ehón zetará TV r mazé Hoolot zaiyaré hotá bad do, yá bol kélar molafot zaiyaré, filot zaiyaré sar hotá bad do, stadiumot de honó saité zai no farer. Gura gura TV mazé, yá jawalot mazé, mobailot mazé sar de híte haré gail der de. Zibá world champion asé, hítare gail der de, híte háte fani no fare, gulani no fare de, híyanolla hítare gail de. Íte zodi but finiyaré filot lami faitto, hé dur okat salahiyot tar bútore táito, híte but finiyaré filor mazé áñçe de, hítar kodor íte buzito de ze but fini faijje, híte buzibo de har kodor. Zibáye gul mari no fare, hítar kodor hone buzibo de ze but finiyaré filor mazé lami fare, híte. Te gali guluc de óibo, kiyá world champion zin bol kélar player asé, hítare TV mazé bol kéla saiyaré de gail der hén hoó de óile, Arkanor zobinor mazé, moidanor mazé asé de hítararé, ar ekzonor háñcor mazé luri táikke de surkuttar dol, híte ki gail no dibo né, hámaha dibo to. To híyanolla ferecan óibar hé dur hono hotá nai, íba hámaha tákibo. Kiyá uite zodi world champion, ete mesalor ore dóro, Cristiano Ronaldo nire gail der, Messi re gail der de, héndilla asé hone gail der de. Mobailor mazé bol kéla sar de híte gail der de. To hítare gail hone no dibo de, ze zodi filor mazé but finiyaré duñijje, híte utar dol champion no óileyo duñri faijje de, híte buzibo de but fina duñra hondilla hotornak de yían. To híte gail no dibo. To yá gail der hone jawalot sar de híte. Ehón Arkanor zobinor mazé gail der, hítararé gail der de hone social mediar mazé ar ekzonor háñcor mazé biza kuttar dol, biza kurar dol zetará luwai táikke, hítara gail der de. Héen dóile híte zodi but finiyaré filot lami zaito, hone gail dito né? No dito. Híte Arkanor hamoré zodi sini faitto, moidan híyanor mazé hondilla ham gorá foré de, híte híyan honnán hoi fare de, Arkanottú kengóri dá foré de, híte híyan hoi fare de. Kengóri Arkanor mazé kayem tákiyaré ham gorá foré de, híte híyan zainto buli, híte hone gail dito né? No dito. Toótolla gail doiya gail di félaibo, lekin tuáñr edde añár zimmadari honnán en hoó de óile, tuñí zodi ARSA support gorór en hoó de óile, ARSAr kanun zanonó dorhar, manonó dorhar. Toi zanor en hoó de óile fake video, fake photo picture hín hodún loiyaré tuáñr YouTuber, tuáñr subscriber bec goríbolla buli hoiyaré fitna híyan no goró. Híyanor mazé zetará saccai ARSAlla moidanot ham gorér, yá saccai zetará dec bidecor mazé dorod rakiyaré ham gorér, hítararé asór forer kiyá gali gulic gorér, nahók tarár maa boinainde gail fúner. Hítara ehón maa boinaindóre gal diyatte aró ARSAr zibáye sob kessú kurbani diyé, zetará hítararé gail der en hoó de óile maincótte ocánti lagibó. Zetará saccai híyanor mazé dorod diyaré ham gorér, ítarattú ocánti lage. Hotolla YouTuberottú ehtiyat gorón sa, bicí support gorédde ítarattú ehtiyat gorón sa, kanun añí zani né, ar zani ré hoó de óile mani né, yían sa foribó. Acá gorí de bái, añí naraz taraz no óiba. Kiyólla hoddúr ze ziyót asé, híyanttú hoddúr goríle behétor óibo. Ar ze ze hálot ziyót asé, híyanor mazé añár hók hoddúr boinné de héddur. Añí zodi arekkán hárahári diri hoó de óile, ze zagattún ham soler, hé zagattú zodi honó ekkán video bair no, honó ekkán zodi koumor muúntu pec goríbolla, duniyair mazé pec goríbolla honó ekkán sis bair gorí no de, tuñí zodi furan foto hodúnoré noya tarík dór en hoó de óile, híyanolla tuñí fake video bananor dara zetará mehénnot gorér hítararé ekkán tuhumot lagoiya, honó tuhumot lage kessú gorí farer hé no, lekin maincóttu fúnte gom no lato. Tuñí zodi golot no goittá, uite hoibálla mouka no faitó. Ar híte zodi hámaha hoór en hoó de óile yían hítar fitrot. Hían híte hámaha zetóma filor mazé but fini lami no zane, híte hámaha gail dibo. Toi hían goloti no gorí gail fúnok ba hotá, goloti goríyaré gail fúnor en hoó de óile yían tuáñr matár uore hosúri loiyó. Toi tuñí nize hosúri gorí ar hodúnor matár uore hosúri dita, gail fúnaita. Toi acá gorí de buli no goríba buli. Assalamu alaikum.